Тады за хрысціянін, які забівае бліжняга, брата. Вось, і таму сапраўды вось гэтыя дзяды, яны як бы, маюць такой супярэчлівыя, як быццам бы, такія думкі, меркаванні, але ў гэтым супярэчлівым такім сутыкненні гэтых думак мы возвышаемся у разуменні, што ёсць праўда Божая, што ёсць любоў Божая, як дасканаласць сукупнасці пазнання, веры і надзеі і учынкаў. Конечно, мы вспоминаем, сёння вспомним і вось тых, якія загінулі менавіта 29-го, так, ноч з 29 на 30 у Курапатах. Мы нават не можам перачысліць, пералічыць іх імёны, іх імёнаў гэтых не шмат, там некалькі імёнаў толькі вядомыя, сярод іх, конечно, габрэйскіх імёнаў вельмі шмат. Мы знаем, что от 600 тысяч до 1 400 000, так, загінула толькі у Курапатах. І гэта таксама гісторыя яшчэ патрабуе працягу, даследавання. Так што, так бы мовіць, рэпертуар сённяшніх нашых думкаў і малітваў вельмі шырокі і вельмі глыбокі. Тым больш удзячны вам, што прыйшлі сёння ў такі час смутны і хмурны, каб вось падзяліць адзін з адным нашы пачуцці, але і, дарэчы, ледзь самае галоўнае не сказаў адносна абяцання апошняга прароцтва памерлых. Гэта абяцанне Господа самога у адкрыцці святого Яну, у Апокаліпсисе, 13 раздзел, 14 верш, дзе ён кажа: «Адсюль, адгэтуль, благаслаўлёныя памерлыя». Раней ён такого не казаў. А вось менавіта ад Яна Багаслова, які на острове Патмос атрымаў вось гэтае прароцтва і перадае гэта прароцтва, Ісус кажа, што напішы в кнізе прароцтва, што ад гэтага часу благаслаўлёныя тыя, хто благаслаўлёныя памерлыя, бо справы іх ідуць за імі. Так што праз гэтае благаславенне памерлых, ніхто яшчэ памерлых для Ісуса не благаслаўляў. Ісус першы благаславіў памерлых. Гэта таксама трэба, чакае асэнсавання такого больш глыбокага. Ісус, мы знаем, што сам зайшоў у апраметную і вызваліў душу памерлых. І ён благаслаўляе памерлых. Он ведае, якія пакуты трэба было ім выпрабаваць, каб атрымаць смерць годную. І вось ад гэтага часу благаслаўлёныя памерлыя, якія паміраюць у Господзе, вось, бо справы іх ідуць за імі. Так што гэта таксама спаўненне Евангелія аб тым, што вы будзеце сумныя, але сум ваш пераменіцца на радасць. Слава Ісусу Хрысту! Слава Духа. Госпадзе, змілуйся. Слава Отцу нашаму. Господи.